Хуласене хӑтлӑх кӳмелли программа ялсене те илемленме пулӑшать. Районсенче ҫӗнӗ кану вырӑнӗсем тӑваҫҫӗ, ҫурт картишӗсене йӗркене кӗртеҫҫӗ, ҫулсем юсаҫҫӗ. Елчӗкре федераци программипе кивӗ стадиона ҫӗнӗ пурнӑҫ парнеленӗ. Ӗҫ мӗнле пынипе строительство министерствинчи специалистсемпе халӑх фрончӗн хастарӗсем вырӑна ҫитсе паллашрӗҫ. Тӗплӗнрех Елена Дмитриева корреспондент каласа кӑтартать. Елчӗкри ҫӗнӗ парк кӗске хушӑра ҫынсен чи юратнӑ вырӑнӗ пулса тӑнӑ. Кунта ачасемпе уҫӑлса ҫӳреме те, сывлӑха ҫирӗплетме те питӗ меллӗ. Паркра ир пуҫласа каҫчен ача сасси илтӗнет. Пӗчӗккисем уйрӑмах вӑйӑ лапамӗнче вӑхӑта ирттерме юратаҫҫӗ. Кунта вӗсене ярӑнма тӑвайккисем, чуччусем, тӗрлӗ спорт хатӗрӗсем вырнаҫтарнӑ. Питӗ килӗшет. А мӗн тума юрататӑр кунта ытларах? Эпӗ леш качели ҫинче ярӑнма юратап. Эпӗ эпӗ тоже и горка ҫинче тоже, и вон пони ҫинче тоже. Питӗ илемлӗ туса пӗтерчӗ. Ҫак кунта ачасем ялсенчен килеҫҫӗ веҫех выляма. Пӗрмай ҫаккунта выляҫҫӗ, хамӑр та ҫаккунта. Ваттисем утаҫҫӗ, ирхине чупаҫҫӗ. Питӗ пысӑк улшӑнусем пулчӗҫ пирӗн. Питӗ лайӑх пирӗн ҫаккунта пурте канма килетпӗр. Кунта канма килекенсем хӑйсене этномузейри пекех туяҫҫӗ. Парк варринче ҫил арманӗ, йӗри-тавра тӗлӗнмелле кӳлепесем. Сӑмах май, вӗсем кану вырӑнӗн хӑйне евӗр паллисем. Вӑрҫӑ ҫулӗсенче ватти те, вӗтти те ҫӗнтерӗве туптама пулӑшнине аса илтереҫҫӗ. Фигурисемпе этот кӑтартасшӑнччӗ, что вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче ялта юлнӑ ҫынсем тоже ӗҫленӗ. Ваттисем те вот, инвалидсем те пӗр ураллӑ арҫынсем вот тухнӑ акана, сухана, например. Это хӗрарӑмсем вутта ачисемпе ҫӳренӗ. Тоже ҫӑмӑл мар пулнӑ вӗсене ун чухне ӗнтӗ. Кану вырӑнне темиҫе тапхӑрпа йӗркене кӗртеҫҫӗ. Пӗлтӗр кунта сцена, ача-пӑча валли икӗ лаптӑк тунӑ, саксем лартнӑ, тротуар сарнӑ. Ҫакна валли пурӗ 3 миллион та 800 пин тенкӗ усӑ курнӑ. Кӑҫал ҫулла проектӑн иккӗмӗш тапхӑрне пикеннӗ. Иккӗмӗш этаппа 4 пин те 200 пин куҫарса парса эпир вӗсене уже полностью исполнить турӑмӑр ӗнтӗ контракт, контрактне 400 метр сартӑмӑр. Велодорожка ӗнтӗ вӑл получается пирӗн полиуретановый покрытипе. Куст пирӗн халь малтан пулнӑччӗ стадион, халь ҫав стадионран эпир парк отдых туса ярасшӑн ҫынсем валли. Ҫитес вӑхӑтра паркра йывӑҫ-тӗм лартмалла, юсанӑ хыҫҫӑн каруҫҫель уҫмалла. Мӗнпур ӗҫе чӳк уйӑхӗччен вӗҫлеме палӑртнӑ. Строительство министерствин специалисчӗсемпе халӑх фрончӗн хастарӗсем курнипе кӑмӑллӑ юлчӗҫ. Ытти районсен те Елчӗксенчен тӗслӗх илмеллине палӑртрӗҫ. Елчӗкре эпир курни пире килӗшрӗ. Ачасем те чупса ҫӳреҫҫӗ, аслӑ ҫынсем те, аслӑ ҫулри ҫынсем те интереспе ҫӳреҫҫӗ, килсех тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пысӑк хак пама пулать. Ытти районсем те ҫак тӗслӗхпе усӑ курччӑр. Хӑйсен районӗнчи ӗҫсене ҫак пысӑк шая танлаштарса пыччӑр тата ҫӳлех шая та ҫитсе пыччӑр тесе каласшӑн. Елчӗк ҫулран-ҫул аталанса пырать. Ял хастарӗсем мӗн тунипе лӑпланасшӑн мар. Ҫитес ҫул кунта аллея тума ӗмӗтленеҫҫӗ. Ырӑ ӗҫре федераци программисем пулӑшасса шанаҫҫӗ. Тӑван кӗтес илемленсе пынипе Елчӗксем хӗпӗртеҫҫӗ. Ҫӗнӗ хӑтлӑ кану вырӑнӗсем вара кунта ҫуралса ӳснӗ ҫамрӑксене яла илӗртме пулӑшӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Никита Углев.